noh , hei , kallid vaatajad , mõnda aega on nüüd väljas olnud VR 3 ning mõtlesin , et aeg oleks teha üks ülevaade sellest mängust . VR mängudega tutvusin esimest korda aastal 2004 või 2005 , kui nägin esimesi pilte ja videosi VR-ist ja tol ajal oli tegu siis ühe väga hea graafika ja väga hea looga mänguga . kas nüüd ka kolmandas osas samamoodi minnakse ja pingutatakse , et saada väga head lugu ja väga head graafikat mängu ? Saamegi kohe näha või siis saategi kohe ise teada , kas on teil mõtet käia sellise mängu eest välja 40 kuni 70 eurot . nii et mis siin ikka , head vaatamist teile . tere tulemast õuduste maailma , kus hirmutada võivad nii koletised , kummitused kui ka halb gameplay . tänapäeval on vist tavaks saanud konsoolipordid , mängud , mis tehakse algselt konsoolidele ja siis tuuakse edasi arvuti peale . VR 3 kannatab kohati selle pärast , kuid siiski pole tegemist halva järjega , nagu Duke Nukem Forever oli . mängu loojateks on Day One Studios ja väljastajaks Warner Bros . Day One Studio üks kõige kuulsamaid teoseid enne VR 3 oli ilmselt Fracture konsoolidel . VR 3 võtab aset 9 kuud peale esimese osa sündmusi . 9 kuud on ilmselt vihje . Alma on taas rase ja sinu põhiülesanne on iga hinna eest põrguliku lapse sünd nurjata . appi võtta pole seekord VR rühma , vaid pead hakkama saama üksinda , kus kohati aitab sind sinu surnud vend . kui algses VR-is oli lugu väga huvitav ja hirmus , siis nüüdseks on sellest loost saanud pigem igapäeva keskmine laskmine , kui midagi uut , huvitavat ja hirmsat . Enamus mängu jookseb mööda koridore ringi , lastes maha kõik , mis liigub . Erinevaid vaenlasi on terves mängus üsna vähe ning selle poolest kannatab natukene ka gameplay üldiselt . VR-mängude üks unikaalsemaid asju on ilmselt võimalus aegustada maha aeg ühe nupuvajutusega . aegluubis on võimalik kiiresti ära teha kriitilised lasud , mida muidu teha poleks jõudnud . Samuti liigub teistest veidi kiiremini , nii et tõeliselt karvastes situatsioonides on aegluup eriti teretulnud . kui varem rääkisin , et erinevaid vaenlasi on vähe , siis relvade kohta võib veidi paremini öelda , kuid ei midagi hiilgavat . mõned on tõesti huvitavad , nagu näiteks relv , mis laseb elektritaolist energiat ning kõik vaenlased , kes haavatavad ja ümbritsevad , saavad ahelreaktsioonist samuti tabamuse . lisaks meeldis mulle ka relv Painkillerist , mis lasi vardaid välja ning jättis vaenlased kasvõi seina külge rippuma . üks kõige suurem asi , mis mängu juures meeldis , oli tohutu gorefest ehk siis kehadelt lendasid ära jäsemed ning paljud kohad mängus olid veretöödest väga mõnusalt sünged . graafika osas on kasutatud DirectX 11 võimalusi . Osad kohad mängus on päris kaunid , eriti varjude ja valguste efektid . kogu graafika tuletas aeg-ajalt meelde tibak Bulletstormi , kuid siiski enamus mängu graafikast on liialt kesine , kuid on näha vähemalt , et on üritatud . kui tulla mängitavuse juurde , siis tohutult annab tunda , et tegu on konsoolipordiga . hiiglaslik sihik , nagu inimesed ei oskaks enam sihtida relvaga ning kesine graafika . lisaks kõigele sellele võrratult pikk üksikmäng . 4 tundi mängimist ja mäng on läbi . tahaksin ka rääkida multiplayerist ehk mitmikmängust ,
kui tuleb välja, et siiamaani pole suudetud arvuti peal mitmikmängu parandada. Otsides mänge leiad eest lihtsalt veadajate, et ei leitud ühtegi mängu. Tõsiselt kahju ja näitab, et tegu on tõsiselt odava mänguga. Kuna ei viitsita peale mängu reliisi, ehk välja tulekut isegi tõsiseid vigu parandada. Ühesõnaga, kui ostate arvuti peale mängu, siis arvestage, et mitmikmäng ei tööta veel või enne ostu googeldage selle kohta, ehk on selleks saaks ära parandatud. Kokkuvõtvalt jätsis uus Fierosa ikkagi kesise mulje. Kiiresti vormitud mäng, kus loo peale pole just väga kaua mõeldud, ning ikkagi jätab mulje, et tahetakse lihtsalt meie raha kätte saada. Jah, Fier oli hea mäng, kuid Fier 3 pole. Tegu on ühe keskmise tänapäeva laskmisega, kus on natukene kasutatud õudusmomente. Ühe korra läbi mängida kannatab, kuid kas 4 tundi mängimist on õigustatud teie 40-70 euro ees? Ei ütleks nii. Hindeks annan Fier 3-le 68 punkti 100.